Sessiz bir mahalle, sokak lambaları titriyordu ama o ev her gece aynı saatte aynı sesle uyanıyordu. Kimse yaşamıyordu içeride ama sesi herkes duyuyordu. Ağlayan bir kadın sesi her gece saat tam 3'te. Kapıya yaklaşanlar içeriden tırmalama sesleri de duydu. Polisi çağırdılar. Evin kapısı kilitliydi. Camlar içeriden kapatılmıştı. Ve en son duyulan ses şu kelimeydi: yardım et. Abone ol, tarihin en karanlık dosyalarını birlikte açalım.